Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодматом шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Ужасьёслы арлы быдэ улонниос пукто Сьӧлта ёросысь «Звезда» возёсын. Соин татын ужаськиослы уг ёрмо. Ӟучомем пиналъёс удмурт кыл борды кыстӥсько. Эграысь «Алёнушка» нылпи садын аспӧртэмлыко дышетон амал шедьтӥзы. «Мынам Удмуртие» телеканаллэн телевидение нуналлы дасям кузьымез удалтӥз. Нунал ӵоже 6000 адями учкиз «Супер удмурт» видеоклипез. Балезиноысь пиналъёсты вием мурт вылэ эшшо уголовной ужъёс ӝутэмын. Следовательёслэн верамзыя, со быдэ вуэм нылъёсты но эшшо кӧня ке нылпиосты эректэмамез понна янгыше уськытэмын. Бадӟымъёсыз нылашъёс возьдаськиллям полицие вазиськыны, судъёстӥ ветлонлэсь но кышкаськиллям. Соин ик та дырозь катрадлыкез утисьёс ӝегатэм воргоронлэн мукет йыружъёсыз сярысь тодӥллямтэ. Али воргорон вылэ кӧня ке уголовной уж ӝутэмын. Следствилэн ужезлы люкетонтэм вылысь рос-прос ивортонъёс уг шарасько. Тодмо гинэ, ӝегатэм мурт пиналъёсты виемлэсь азьлогес озьы ик 7 аресъем пияшез, 10 но 11 аресъем нылашъёсты но кык быдэ вуэм нылъёсты эректэмам. Пыдын мынӥсь-ветлӥсьёслэн дӥсь вылазы пеймытын мальдӥськись люкетъёсыз, фликеръёс луыны кулэ. Россия кивалтэт сюрес правилоосты сыӵе воштонъёс пыртӥз. Таӵе воштонъёс кутӥськозы гуртъёс но каръёс сьӧрысь сюресъёс вылын гинэ. Мугез — кышкемыт статистика. Туэ 10 толэзь ӵоже 59 пешеходъёс быризы, 300-лэсь ятырез вӧсь луизы. Элькун ГИБДД-ын лыдъяло, таӵе воштӥськонъёсты кемалась кутыны кулэ вал ни. Соос улонэ пыӵаны кутскозы вуоно гужем пӧсьтолэзе. Кытысь басьтыны луоз фликеръёсты, та юан озьы ик гужемозь сэрттэмын луыны кулэ. Уго правилоосты тӥям понна пешеходъёслы штраф юнматэмын 500 манет. Удмуртилэн тӧроез Сбербанклэн Западноуральской ёзэтэзлэн кивалтӥсеныз пумиськылӥз. Соос егит семьяослы улон инты программая валче ужанзэс азинтон сярысь вераськизы. Кызьы пусйиз Александр Соловьёв, программа воштӥськыны но быгатоз. Али та программая улон интылэсь квадрат метрзэ дунтэмгес карыса басьтыны луэ, яке ипотека кредит 5 процентъем гинэ луэ. Пумиськонын мукет амал эскеремын: квартиралы нырысетӥ взноссэ семья понна элькун казна тыре, нош егитъёс кредитлэсь процентъёссэ быдэссэ асьсэос тыро ни. Кызьы со пӧрмыны кулэ, туннэ банкиръёс но экономикая министерство но лыдъян-чотан ужен выро. Гурт предприятиын ужасьёслы арлы быдэ улонниос пукто Сьӧлта ёросысь «Звезда» возёсын. Туннэ татын ужаськиослы кулэяськон сокем бадӟым ӧвӧл ни. Егитъёс вылӥ дышетсконниез йылпумъяса вуо. Озьы ик куашкан калэ вуэм возёсъёсын тыршисьёс ужаны курисько. Узи черкогуртын кадръёсын ужан амалъёсын тодматскиз Юргис Алексеев. Пётр Глебов кӧня ке ар ӵоже ини «Звезда» возёсын механизатор луыса тырше. Мукет ёросысь татчы ветлыса ужа. Туэ толшорысен татчы ик интыяськиз Светлана кузпалыз но, со кунян сюдэ. Тыршыса ужамзэс возёсын синйылтӥзы, та нуналъёсы соослы квартира сётӥзы. Довольны. И зарплата позволяет, и жильё уже есть. Ну, ещё и не прописались, но всё ещё делаем, ремонтируемся. Корка пушсэс лэсьтыса быдтӥзы, чеберъязы ке, пудолы гид пуктон борды басьтӥськозы, мунчо ӝутозы. Малпаназы татчы пыраклы выжы лэзьыны. Глебовъёс вӧзы ик одӥг липет улэ интыяськоз на эшшо одӥг семья, соос но возёсын тыршо. Тыршиськом кельтыны ас вордскем гуртаз мед улыны, а егитъёслэн уз тырмы коньдонзэс асьсэлы пуктыны. Таиз выль юрт егит зоотехник-селекционерлы шуыса пуктэмын. Со туэ гинэ вылӥ дышетсконниез йылпумъяса Узи черкогуртэ вуиз. Озьы гурт предприятие арысь аре егитоме. Ужасьёс пӧлын туннэ арлыдоосыз ӧвӧл ни, со улсын Узи черкогурт но выльдӥське. Бухгалтеръёсмы егитэсь, инженеръёсмы кыкназы но егитэсь милям, агрономъёсмы тоже, ми тоже зоотехникъёс кыкнамы. Это, ӧвӧл ни кудӥзмы но возрасте как бы. Вань после, сейчас али быдтыса институтъёсы пуком ай ужаны. Арлы быдэ одӥг ке но корка ӝутоно, сыӵе ужпум пуктӥз возёслэн тӧроез. Кадръёсын ужан амалэз рос-прос радъятэк азьлане учкыны уг луы. Али гурт предприятиын вуоно ар сярысь малпасько ини. Кайта но, Узи черкогуртын лэсьтӥськон ужъёс одно ик мынозы. Энергетике огназ кылиз, энергетик утчано, это самое. Наверное, опять корка басьтоно, пуктоно луоз, это самое. Гольык место уз луы ведь. Пинал пи семьяеныз лыктыны ини, вот этот самый, тоже корка лэсьтоно вал, это механизатор, со кышноез, телятница луоз. «Звезда» возёсын кытчы гинэ уд мынӥськы, котькытын егитъёс, соосты адӟыса синъёс шумпото. Озьы калыклэн нырысь ик гурт предприятилэн кивалтӥсезлы, озьы ик азьланезлы осконэз кылдэмын. Нош со агропром огетын выль азинсконъёс басьтонлы инъет луэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын нош ик кынмаса висьыны усемъёс тросгес луыны кутскизы. ОРВИен черламъёс тужгес трос Ижкарын. Берло арняяз эмъюрттэтлы 4000-лэсь трос адями вазиськиз. Висён шоры учкытэк, элькунамы грипплы пумит вакцинация азьланьтӥське. Туннэ нуналлы 27 процентэз адямиос дунтэк прививка пуктӥзы ини. Со 400 сюрс пала быдэ вуэмъёс но 200 сюрс пала нылпиос. Вакцинация азьланьтӥське Эгра ёросын но. Али отысь ӧнерчиос иммунизациез йылпумъяло. Али тань быдтӥм прививка пуктылӥ гриппалэсь. В общем-то, милям участокын до 300 человек охватить каремын адямиос. Тань али лыктӥз прививка паротитлэсь, пуктӥськом прививка. До декабря месяца малпаськом быдтыны. Озьы ке но, куд-ог адямиос прививка пуктыны уг дырто. Эмчиос ӵекто: та ожлэсь палэнскыны кулэ ӧвӧл, прививка висёнэз капчиятоз но кылем арын вӧлмем эпидемилэсь утёз. Дун тырыса дышетсконысь бюджет интые. Табере та вамыш вузъёсысь но техникумъёсысь студентъёс понна капчиятэмын луоз. Эскерозы дышетскыны быгатэмзэс. Озьы нырысетӥ кык сессиез ньыльлы но витьлы сётоно луоз. Нош азьвыл бюджет интыосы потыны быгато вал витьёслы гинэ дышетскись егитъёс. Воштӥськон юнматэмын дышетонъя Россия министерствоен потэм приказэн. Но пусъёно на, студентэз поттоно-а бюджет интые яке ӧвӧл юанын берло кылзэ вералоз дышетон учреждениысь тодосчиослэн кенешсы. Ижкарысь школаос но мукет дышетон учреждениос быдэн 100 сюрс манетэн басьтозы вылӥ быгатонлыко одарённый пиналъёссы понна. Таӵе ватсэт пыртыны малпало Кардумысь депутатъёс. Азьвыл висъяськись коньдон кык поллы ичигес вал, 50 сюрс манет. Озьы ик тодады вайтом, вылӥ быгатонлыко пиналъёс арлы быдэ грант басьто, со 25 сюрс манетлы. Пусъе элькун, Россия но калык куспо олимпиадаосын, спорт ужрадъёсын, творческой конкурсъёсын вормем нылпиосты. Грант юнматэмын вал 2011-тӥ арын. Мимала сое басьтӥзы 80 пиналъёс. Нылпиосты удмурт кыллы дышетон тунсыко амалъёсты малпазы Эгра ёросын. Татысь «Алёнушка» нылпи садын, вераны кулэ, отчы ӟучомем нылпиос ветло, удмурт группа усьтӥзы. Азьланьтоз Надежда Николаева. Мынам нимы Света, мыным 5 арес. Мон яратӥсько шудыны мунёен, небыт шудонъёсын. Суредъёс шоры учкыса, нылпиос асьсэ сярысь капчиен мадё, кытын улэмзэс, маин тунсыкъяськемзэс верало. Удмурт кылэз мнемотаблицае дышетон амалэз Галина Минниахметова малпаз. Ачиз ик суредъёс быръиз. Пиналъёс отчы суред шоры учкыса, соослы капчигес вераны. И соос синмын но учко, и йыразы но пыре соослы. Трослы пиналъёсмы дышизы ини, быгато вераны пӧйшуръёсты, тылобурдоосты, гурт пудо-животъёсты. Али удмурт кылэз садикын 23 нылпиос дышето, со одӥг группа. Дышето кыкетӥ арзэ. Капчиен инкуазь, вордскем гуртсы, шаерзы, семьязы сярысь мадё. Мукет пиналъёс ӟичбуръяськыны, тау карыны гинэ быгато. Анай кылэз яратон мылкыд татын удмурт гуръёс но эктонъёс пыр пыӵато на. Котькудӥз нылпи удмурт кырӟанъёсты тодэ, удмурт тыпыртонэз возьматыны быгатэ. Та ужез вуоно арын но азьланьтыны малпамын. Садикын выль удмурт группаос усьтыны чакламын. Мы думаем, что в рамках эксперимента деятельность не закончится, что групп у нас по изучению родному языку будет побольше, поскольку заинтересованы и педагоги, заинтересованы прежде всего и родители, и, думаем, будет осуществляться преемственность в этом плане и со школой. Садикын ужасьёслэсь малпанъёссэс анай-атайёс но умоен лыдъяло. Али ӟуч кылынгес вераськиськом. И мыным потэ, всё равно вордскем кылэз тодыны кулэ ваньмызлы. И соин пиналъёс татын тодмато. Хоть валамзы луоз, хоть мае ке, хоть кӧня ке кыл тодозы. Нош али синмаськыса пичильтыкъёссылэн удмурт кылэз дышетонын нырысетӥ вамышъёссы шоры учко. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Араны егитъёс лыктӥзы. Тазьы нимаськиз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Ижкарысь Индустри ёросысь ёзэзлэн пумиськонэз. Люкаськемъёс быдэстэм ужъёссылы йылпумъянъёс лэсьтэм сяна, егитъёсын ӵош ужан сярысь вераськизы трос. Мынам арлыдам трос бадӟымгес арлыдоос, лэсьтыны, малпаны кулэ сыӵе ужрадъёс, со егитъёслы тунсыко мед потоз, соос ческыт мед потоз, соослэн сое эшшо но куремзы мед потоз, лыктэмзы мед потоз. Вот кыӵе ке но сыӵе ужпумез туннэ милям ӝутэммы потэ вал. Та ужпумез сэрттон-пертчон понна пумиськонэ нимысьтыз егитъёс ӧтемын вал. Соосты «Удмурт кенешлэн» уженыз тодматӥзы. «Удмурт дунне» газетлэн историез сярысь веразы, ӵошен огъя радъяно ужъёс сярысь кенешизы. Пумиськонлэн валтӥсь ужпумез — ужазы егитъёсты кыскон. Туннэ телевиденилэн калык куспо нуналэз. Со пусйиське телевиденилэн дунне вылын умой улон но азинскон понна тыршемезлы саклык висъян вылысь. «Мынам Удмуртие» но та нуналлы аспӧртэм уж дасяз. Нырысетӥ удмурт рэп кырӟанлы клип поттӥз. Видеоролик интернетын паськыт вӧлмиз. Одӥг нунал ӵоже сое 6000 пала адями учкиз ни. Клиплэн валтӥсь геройез Богдан Анфиногенов. Артист чотын со пӧртэм малпам нимъёсын кырӟа. Берыктэм композициосты «Уллапала бой» нимын, аслаз аспӧртэм кырӟанъёссэ «Мурӝол андеграунд» нимын. Камералэн со палаз «Мынам Удмуртие» телеканалысь ӧнерчиос. Пару раз сюда, пару раз сюда, пару раз сюда, пару раз сюда. Режиссёрез Илья Тарасов удмурт клип лэсьтон бордын нырысьсэ ужаз. Вань чаклам малпанъёсты быдэстыны ӧз ик пӧрмы ке но, оглом сурет чебер но дунъямон луиз, шуэ. Хотелось бы, чтоб в этом клипе было всё. И можно было и посмеяться, и погордиться за супер Удмуртию. Просто поплясать можно, в принципе. Весьма задорный трек. Богданлэн рэпез ваньзылы ик ӧз яра ке но, лыдӟиськыса кырӟамлэсь со аналтӥськыны уг ик малпа. Вуоно ар литературалэн ареныз ялэмын бере, матысь дыре ни удмурт классикъёслэн кылбуръёссы бордын ужаны малпа. Удмурт рэп — азинлыко удыс, вера артист. Удмурт рок — со уже состоявшийся сыӵе ӧр удмурт эстрадаын, мон малпасько. Ну, поп крезьгур тоже вань, тоже сомында поп кырӟасьёс, и мон малпасько, что удмурт рэп тоже туж кулэ. Видеоклип интернетын ӝог вӧлмиз. Нунал ӵоже 6000-лэсь трос учкисез люкаськиз. Та лыдпус али но пумен йылэ. Кин ке курла, кин ке ушъя, но тросэз одӥгзэ, валтӥсьсэ пусъё. Котькуд та выллем уж — со азинскон, аспӧртэм клип пӧртэм адямиослэсь удмуртъёсын лулчеберетэнызы тунсыкъяськон мылкыдэз ӝутэ. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берлоез ивортонмы куазь сярысь. Матысь нуналъёсы ини куазь кезьыт пала берытскоз, шуо синоптикъёс. Ӵуказе термометръёс 2-4 градус возьматозы. Нош арняе потон уе ини уйпал ёросъёсын 15 градусозь кезьытскоз. Вылаз ик тӧл воштӥськоз, уйпалась пельтоз, лымы усёз, пельскоз. Вордӥськонэ потон уе эшшо но кезьыт луоз. Термометръёс 21-25 градус возьматозы. Нуназе шунытгес, 10-15 градус котыр. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Выльысь пумиськом вордӥськонэ. Ӟеч луэ, умой шутэтске.